Күн аайы саҥаты олохтон үөрүөххэ, күн аайы салпакка, олоҕу таптыахха. Үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит, от ыйын түмүктүүр нэдиэлэтэ үүммүтүнэн бука бары Саха сирин олохтоохторугар эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн от ыйын сүрбэ бэһис күнэ Арассыыйаҕа следственный орган үлэһиттэрин күнэ итиэннэ өрүс полициятын үлэһиттэрин күнэ. Онон идэлээх бырааһынньыкытынан бу идэҕэ күннэтэ түбүгүрэ үлэлии сылдьар дьоҥҥо-сэргэҕэ эһиэхэ тиийистиҥ эҕэрдэ буоллун. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Сарсыардаттан үөрэ-көтө уһуктуохха уонна биир чаас устата саҥа күн биэриини көрүн-истиҥ, республикабыт бастыҥ сонуннарын, умсугутуулаах сюжеттарын уонна биллэн турар ыалдьыттар бүгүн биһиги студиябытыгар кэлиэхтэрэ. Өссө төгүл дорооболоруҥ, билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн от ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр сарсыарда алта чааска киин улуустарга 30 градус итии, күнүһүн 15, илин эҥэр улуустарыгар 30, күнүһүн 17, соҕуруу улуустарга сүрбэ 9, 17, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 14 күнүһүн сүрбэ биир Өлүөн алын тардыытынан бүгүн сарсыарда алта чааска 14 күнүһүн 15 арҕаа улуустарга сарсыарда сүрбэ күнүһүн 34 Халыман диир улуустарыгар сарсыарда 14 күнүһүн сүрбэ 6 градус итии. Дьааҥыга 14 күнүһүн сүрбэ 5, хотугулар улуустарга 17 сүрбэ 4, бүгүн Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус итии, салгын баттаан 746 миллиметргэ тэҥнэспитэ, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 30-32 градус куйаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө хайаҕас сайыҥҥылыы лааҥҥа сарсыарданан сайыҥҥы куйаас күннэргэ биһиги хас биирдии күнтэн үүммүт үтүө сарсыардаттан биһиги дуоһуйууну ылыахха билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө саданан Саха сирин информационный бири бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студияҕа мен Алексей Семенов үлэлиибин. От ыйын хүрбалта күнүгэр Саха национальнай көрдөрө иһитиннэрэр компания каналыгар киэһэ 5 чаастан аҕыс аҥаар чааска диэри Дьааҥы улууһугар халаан уутугар эмсэҕэлээбит дьоҥҥо көмө хомуйуутугар телемарафон ыытыллыаҕа. Аһымал акция быһа эпииринэн барыаҕа. Акцияны Саха сирин общественнай палатата, Саха Республикатын ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникациятыгар министиэристибэтин кытары тэрийэн ыыталлар. Телемарафон кэмигэр тэрилтэлэртэн, биэдимэстибэлэртэн көмө хомуйуута буолуоҕа, ону сэргэ биирдиилээн дьон биэрии кэмигэр ысымыс ыытан халаан уутугар эмсэҕэлээбит дьоҥҥо көмөлөһүөхтэрин сөп. Акция кэмигэр саха эстрадатын ырыаһыттара кэнсиэр көрдөрүөхтэрэ, ону таһынан культура эйгэтин үлэһиттэрэ кыттыахтара. Саха сирэ 232 сылга диэри хайдах хайысханнан тутуһан бардаҕына, ону ааһан 2005 сылга дылы анааран көрүүлээх республика стратегическай хабааннаах социально-экономическай суолларын тобулуохтара. Маннык хабааннаах быһаарыныылары кэлиҥҥи кэмҥэ тас дойдулар сабыдыаллара күннээҕи олохпутугар охсуулаах буолбутуттан ылыныллар. Ити эрээри бу иннинэ Россия президенэ уонна Ил Дархан туруорбут сыала соруга оннунан хаалар. Стратегическай үлэҕэ федеральнай модератордар кыттыынылыахтара, ону сэргэ ситэриилээх былаас органнара, олохтоох бэйэни салайыныы, сайдыы институттара уонна бизнес-уопсуба кыттыһа. Барыта аҕыс салааҕа үлэлэһиэхтэрэ. От ыйын алтыс күнүттэн саҕаламмыта. Ону тохтор модератордар, самодератордар бэйэ-бэйэлэрин кытта бииргэ үлэлэһэн хаҕалаабыттар бу неделяны быһа үлэлэстилэр. Бу сессия Саха сирин стратегиятыгар социально-экономическое развитиены стратегиятын 2032 сылга дылы бар стратегия уларытыы киллэрээһинэ диэн буолар. Бу билиҥҥи үйэбитигэр туох бар уларыйыыларбытыттан ылтаан бу политический ситуация да өттүнэн уларыйыы хайдах буоларын бу сүрүн тугу уларытыыта диэн буолар. Нерюнгри оройуонугар үлэлии барбыт быраастар уонна фельдшердар биирдии мөлүйүөнү уонна 500 тыһыынчаны ылыахтара. Урут Нерюнгри земскэй доктор уонна биэлсэр диэн тосхоллорго хапсыбыта. Онтон бу сылтан Ил Дархан дьаһалынан эбии миэрэ олохтонон эмчиттергэ төлөбүр бэриллэр буолла. Холбоон уон эмчит Нерюнгрига барыахтааҕыттан алтата сөбүлэҥ түһэристэ. Уопсайынан, туһааннаах хайысханан бу сылга республика ыраах балыыһаларыгар 147 быраас уонна биэлсэр тиийиэҕэ. Кинилэр иккилии уонна биирдии мөлүйүөнү ылан баран биэс сыл үлэлиэхтээхтэр. Онтон төлөбүрдэрин бэйэлэрэ баҕаралларынан туттуохтарын сөп. Бастакы договор баттаһаллара буолла биэс сыл үлэлиэхтээхтэр диэн. Оттон ити быйылгы хаҥа Нерюнгри оройуонугар тапсыбытыгар эмиэ биэс сыл баран, баран үлэлиир. Только Нерюнгри районугар баллаан 1 миллион ылар быраас, фельдшер 500 тыһыынчаны ылар. Оттон ити атын районнарга баллаана быраас 2 миллион ылар, фельдшер 1 миллион ылар. Россията Кыһыл Кириэс Саха сиринээҕи салаатыгар волонтердары ыксаллаах балаһыанньаҕа хайдах дьаһанарга үөрэтэллэр. Москватааҕы киинтэн түөрт инструктор кэлэн балаакканы хайдах туруораттан саҕалаан дьоҥҥо бастакы көмөнү оҥорорго сатабыл иҥэрэр. Араас тренинг, эрчиллии гына доброволецтарга суһал көмөҕө сылдьар инструктор идэтин баһылаабыттарын туоһулуур сертификат бэриллиэҕэ. Бастакы түһүмэххэ үөрэҕи сүүрбэ волонтер ааста, манна кыргыттар уолаттар бары биир тэҥник билиини ылынан региоҥҥа тахсар ыксаллаах быһыы-майгы түгэнэ тирээтэҕинэ көмөҕө сылдьыахтара. Туһааннаах тэрээһин биһиги региоммутугар аан маҥнайгытын ыытылынна, дойду үрдүнэн бастакы уопут буолар. Сүрэх реанимациятын, сердечно-легочная реанимация кынарга үөрэппиттэрэ, хайдах суһал балаһыанньа киирбит дьоннору кытта кэпсэтэргэ, иккис күҥҥэ буоллаҕына биһиэхэ манекеннары кытта хаамай практическай чааска киириппит. Туохтарын өлөрбүт, хайаабыт дьоннору транспортировкалыырга биир сиртэн икки сиргэ таһарга үөрэппиттэрэ хайдах доруобуйаларын харыстыырдык уонна хаам иһэптээхтик дьоннору таһар курдук. Биһи бу түөрт күннээх курска үөрэнэн буоллаҕына туох буолабыт? Доброволец Красного Креста буолабыт. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүлүтүү сарданан күндү көрөөччүлэрбит, күннэтэ эһиги сырдык эрэ санаанан салайтара сылдьыҥ, олоххут кэрэ буоллун, сырдык буоллун. Билигин үүммүт үтүө сардабытыгар сулустарбыт тугу түстүүллэрий гороскоп. Хой, бүгүн чопчу былааҥҥынан сирдэтиннэххинэ элбэҕи ситиһиэҥ. Ол эрээри үлэҕэ умса түспэккэ холку соҕустук сырыт. Киэҥ далааһыннаах кыһалҕалары быһаарар сорунума. Ол оннугар туораттан кэтээн көрөөччүнэн сырыт. Оҕус, бүгүн баҕа санааҕын искэр хатылыы сырыт. Эн элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Сыыһа-халты туттунартан сэрэнэ сырыт. Бэйэ бөдөҕүн көрүнэ, тардына сылдьарыҥ ордук. Игирэлэр, уһуну-киэҥи толкуйдаабакка санааҕын ситиһэргэ дьулус. Бүгүн дьиэ кэргэҥҥэр элбэх болҕомто уурарыҥ ирдэнэр. Бэйдиэ сылдьар кыылы ааһа көтүмэ. Араак, Дьиэҕин өрө тардынан, сууйа-сото түһэриҥ тоҕоостоох. Эн ол үлэттэн дуоһуйуоҥ. Тылгын кыатана сырыт, кими эмэ хомотуоххун сөп. Үпкэ-харчыга болҕомтолоох буол. Хахай. Бүгүн инники былааннаргын сыалгын-соруккун торумнуурга тоҕоостоох күн. Ол эрээри саҥа саҕалааһыннарга соччо барсыбат күн. Дьоҥҥо элбэҕи эрэннэримэ. Кыыс, бүгүн бииргэ үлэлиир дьонуҥ ытыктабылларын ылыаҥ. Киэһэ сынньана таарыйа сөбүлүүргүнэн дьарыгыр. Дьыалабыай көрсүһүүлэри, кэпсэтиилэри атын күҥҥэ көһөрөрүҥ ордук. Ыйааһын. Туох эмэ табыллыбатаҕына наһаа хомойума. Ол оннугар бүгүн саҕалаабыккын сарсыҥҥы былааҥҥар киллэр. Бүгүн киирэр этиилэргэ болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Скорпион. Бэйэҥ кыаххар эрэлиҥ хайа да соругу ситиһэргэр күүс-көмө буолар. Эн күнү быһа сарсыҥҥы күн үүнэрин күүтэҕин. Ол оннугар тулаҕар буола турар үтүө түгэннэргэ болҕомто уурарыҥ буоллар, санааҥ көнүө этэ. Охчут. Бииргэ үлэлиир киһиҥ тылгыттан ыла олорор буоллаҕына, утары санааҕын этэриҥ ордук. Дьон саҥатыгар болҕомтолоох буол, түмүктэ оҥоһун. Туох да буолбутун иһин, хас киһи баар да оччо араас санаа баар. Чубуку. Доҕоргун соһуччу көрсө түһүөҥ. Өскөтүн ханна эмэ ыҥырдаҕына, аккаастаныма. Ахтыспыт санааҕытыгар бириэмэҕитин олус үчүгэйдик атаарыаххыт. Күрүлгэн. Дьонтон сэрэхэчийэргин кыра кэмҥэ умна түс. Оччоҕо соһуччу үөрүүлээх түгэннэр үүнүөхтэрэ. Сыыһа-халты туттан техниканы алдьатыаххын сөп. Онон тэйиччи сылдьарыҥ ордук. Балыктар. Бүгүн дьоҥҥо эйэҕэстик сыһыаннаһа сырыт. Истиҥ мичээр хайа да куһаҕан санааны киэр кыйдыыр кыахтаах. Тапталлааххын кытта өйдөспөт түгэннэр тахсыахтарын сөп. Күҥҥүт таһаарыылаах буоларгар баҕарабыт, онтон бу соторутааҕыта Госуслуги судаарыстыбаннай өҥөнү оҥорор порталга массыына атыытын дуогабарын договорын тута түһэрсиэххэ сөп диэн киирбитэ. Ол курдук договор түһэрсэргэ туох сүрүн ирдэбил баарын уонна хайдах киирэн толорор туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Эрдэ массыына атыытын кумааҕы дуогабарынан эрэ түһэрсэр эбит буоллахха, билигин Госуслуги судаарыстыбаннай өҥөнү оҥорор порталга анал сервис нөҥүө түргэнник электроннай дуогабар баттаһыахха сөп. Бу сервис нөҥүө түһэрсэр электроннай дуогабар кумааҕы дуогабарыттан улахан уратыта суох. Сүрүн ирдэбилинэн буоллаҕынан атыылааччы уонна атыылаһааччы уонна саастарын толбут буолуохтаахтар, госуслуга подтвержденный учетный записьтаах буолуохтаахтар, атыылыыр киһи массыына собственнига буолуохтаах, уонна массыына тохтоонун ограничение буолуохтаах. Ону таһынан буоллаҕынан иккиэннэригэр буоллаҕынан Госключ диэн приложениелаах буолуохтаахтар. Госключ диэн буоллаҕынан приложение, онно буоллаҕына неквалифицированный электронный подпись оҥоруохха сөп уонна араас договордары баттаһыахха сөп буолар. Өскөтүн массыына туох эрэ запреттаах, залогтаах или арестка сылдьар буоллаҕынан, оннук уведомление кэлэр уонна договор хатаан оҥоһуллубат. Договор баттаммытын кэнниттэн атласпыт киһиэхэ 10 күн бэриллэр массыынаны бэйэтин аатыгар учуокка турарыгар. Договор баттаммытын кэнниттэн уже личный кабинет кабинетыгар черновик заявление баар буолар. Черновик диэн ол аата уже данныйдара барыта уже киирэн сылдьаллар. Электронный договор уже вложение курдук онно баар буолар. Массыынатын учетка турарыгар киниэхэ уже ОСАГО диэн бар буолуохтаах, страховка уонна ирдэнэр булаан диагностическая карта бар буолуохтаах. Уже ГАИга барарга бэлэм буоллаҕынан просто ол черновигер киирэр, бириэмэтин талар, онно наадалаах ГАИ отделениетын талан уже бара массатын бээтин атыыр турарар. ГАИга тиийэр буллаҕынан массынатын дьэ тиийэр, массынатын докуменнарын, страховкатын документ, диагностическай картатын уонна бээтин паспортын илдьэ тиийэр. Госуслуганнан массыына учетка турарга заявление бердэххин үс мөһө биһин госпошлина төлөнөр. Ити толоруллубут договор купли-продажи, ити продавец, оны атыылаһааччы госуслугатын личный кабинетигэр хаалар. Дуогабары түһэрсэргэ маҥнай атыылыыр киһи сайабылыанньа толорор. Госуслуги сыһыарыытыгар киирэн договор купли-продажи транспортного средства диэн суруйан көрдүөххэ наада. Салгыы киирэн я продавец диэни баттаатахха хайдах толоруллара сиһилии суруллубут буолар. Перейти к оформлению диэни баттаатахха атыыһыт дааннайдара барыта тахсан кэлэр. Массыына дааннайдарын эрдэ госуслуги киллэрбит буоллаҕына заявление эмиэ быһа баар буолар. Салгыы барытын көрөн, бэрэбиэркэлээн баран все верно диэн бигэргэтиэххэ наада. Ол кэннэ массыына атыыламмыт сыаната, пробега суруллубутун кэннэ атыылаһааччы пааспарын дааннайдарын толорон ыҥырыы курдук ыытар. Атыылаһааччы ыҥырыыны тутан тус бэйэтин кабинетыгар киирэн суукка иһигэр дуогабар сөпкө толоруллубутун бэрэбиэркэлээн бигэргэтэр. Ол кэннэ атыылыыр киһи уонна атыылаһааччы дуогабардарын госключ сыһыарыы нөҥүө баттыылларыгар өссө биир суукка бэриллэр. Дуогабар баттааһын ис хоһооно атыылаһар киһи массыынаны туттум диэн, атыылыыр киһи харчыбын ыллым диэн туоһулууллар. Астра Скрыбыкина, Илья Жараев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүлүтү сайаҕа сылааҥы хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит хасыарда хэтте чаһы 15 мүнүүтэ ааста. Уонна бу үтүө хасыардаҕа эһиги төрөөбүт күннээх, бэлиэ түгэннээх буоллаххытына уонна үлэ туһунан, хынньалаҥҥыт туһунан хонуҥҥутун биһиги кытары тэҥҥэ үллэстэ олоруоххутун сөп, хаартыскаларгытын эмиэ бу WhatsApp нүөмэргэ ыыта суруйа олороруҥ диэн өссө төгүл санатабыт. Уонна ону тэҥэ бүгүҥҥү биһиги студиябытыгар бу тыа сиригэр туризм күннэтэ сайдара олус диэн үчүгэй. Онуоха Саха сиригэр туризм сайдыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Уонна үөрэххэ туттарсыы анаан-минээн бу хирург идэтигэр, медицина идэтигэр туттарсыы үөрэх туһунан эмиэ биһиги студиябытыгар ыалдьыттаах буолуохпут. Онон бу биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Сүрбэһис үйэ биир чулуу артыыһа Владимир Высоцкай уонна Саха сирэ биһиги төрөөбүт республикабытыгар Высоцкай кини туох сыһыаннааҕый уонна кэлэ сылдьыбыта дуу, биһиэхэ анаан тус Саха сирин туһунан да буоллун да ырыа айбыта дуу диэн бу туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Все позади, уже сняты все отпечатки. Отайын сүрбэ бэһис күнүгэр биллиилээх бэйиэт, тыйаатыр уонна киинэр тыаһа баар тырыыһыт номоххо киирмит Владимир Высоцкайы өйдүүр саныыр күн. Кини 42 сыллааҕыта оруобуна бу күн Москуба куоракка күн сириттэн барбыта. Омос көрдөххө, норуот тапталлаах, сүгүрүйэр артыыһа уонна суруйааччыта Саха сиригэр туох даҕаны сыһыана суох курдук. Ол гынан баран, музыка эйгэтин үлэһиттэрэ Высоцкай төһө да киин сир артыыһа буоллар, кини ырыата-тойуга Саха сиригэр, ону ааһан бүтүн Сойууска улахан суолу-ииһи хаалларбыта дииллэр. Владимир Высоцкай диэн бастатан туран символ, ааспыт үйэ символа буолар. Уонна кини ырыата-тойуга, поэзията үйэ кирбиилэрин тургутуутун ааста. Хахылы токуйдаан көрдөххө буоллаҕа дии. Оччолорго кини бу бэйэтэ да сөбүлээбэтин иһин барт диэн тылы сөбүлээбэт эбит. Барттар кэмнэрэ буолар. Бу алтонус, сеттонус сыллар. Кинилэр сүрүн оонньуур инструменнара гитара буолар. Владимир Семенович Высоцкай саха музыкатыгар, саха поэзиятыгар сабыдыала иһин биир баар. Өтөргин была оччолорго бары Хэбискэй Союз олохтоохторо гитаранан ыллыыр, гитаранан ырыа айар мода буолбут эбит. Иннэ инньэ Высоцкайы, Накуджаван, Визбарын эмиэ сабыдыаллара үрдээх улахан дии саныыбын. Владимир Высоцкай Саха сиригэр суола иһэ итинэн эрэ сүппэт. Баҕар, билбэт дьон соһуйа истиэххэ эрээри Саха сиригэр Сунтаар хайатын үрдүгэр Высоцкай аартыга диэн нууччалыы эттэххэ перевал баар. Аартык биллиилээх артыыс аатынан 1967 сыллаахха сүрэхтэммитэ. Спортивнай туризм федерациятын маршрутнай квалификационнай хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Андрей Карпович ол аартыкка аан бастаан 1987 сыллаахха сылдьан турар. Сам перевал, да, из-за он вроде не сложный, но достаточно крутизна, большие камни, которые у нас называют курумники. Подниматься по ним очень тяжело, потому что все это прикрыто большим количеством снега. И вот да, мы даже вот в шестером вышли рано утром, но мы так и не смогли его пройти полностью. То есть мы на него поднялись и там были вынуждены заночевать. Что поразило меня именно на перевале, насколько помню, естественно, темнота и очень яркие звезды. Владимир Высоцкай бэйэтэ төһө альпинист буолбатар, хайаҕа, үрдүк чыпчаалларга анаммыт үгүс ырыалаах. «Прощание с горами», «Скалолазка», «Вершина», «Песня о друге», онтон да атын ырыалар бу оччотооҕу альпинистэр сөбүлээн ыллыыр ырыалар этэ. Высоцкайы кытта миигин аан бастаан оскуолаҕа уһуйбут учууталым Семен Константинович Тарасов билиһиннэрбитэ. Бастаан кэмиттэн кэмигэр телевизорга көрөр, хаһыытаан ыллыыр гитаралаах ырыаһыппын бу диэн сэҥээрбэт да, өйдөөбөт да этим. Ол эрээри учууталым Высоцкай нерв диэн хоһооннорун хомуурунньугун туттарбытын ааҕан баран, өйдөбүлүм төрдүттэн уларыйбыта. Булууканнаах киһи буларын өйдөөбүтүм диир Иван Тарасов уонна кини хоһоонун өйүттэн субу курдук ааҕан иһитиннэрдэ. Мне судьба до последней черты, до креста, спорить до хрипоты, а за ней немота, убеждать и доказывать с пеной у рта, что это вовсе не тот и не та. Я до рвоты, ребята, за вас хлопочу. Может, кто-то когда-то поставит свечу мне за голый мой нерв, на котором шучу, за веселый манер, на котором шучу. А если даже сулят золотую парчу, не хочу. На ослабленном нерве я не зазвучу. Лучше я загуляю, запою, заторчу, но не буду скользить, словно пыль получу. Альберт Капрынов, Андрей Секретов, Саҥа күн Дьокуускай. Чулуу артыыс ырыаһыт Владимир Высоцкай Саха сиригэр отон сабыдыалын туһунан биһиги бэртээхэй сюжеты көрөн аастыбыт. Биһиэхэ WhatsApp илдьиттэргитинэн эһиги суруйа толоруоххутун сөп. Онуоха бэртээхэй сарсыардааҥы эҕэрдэ тыллаах хоһоон кэлбит. Үөрэ көрсүөх доҕоттор, үүнэр күммүт үтүөтүн, кэлин хаттаан хатыламмат күндү олох бэлэҕин саймаархай сардаҥалаах саҥа үүммүт күтүнэн ситим нөҥүө истиҥ эҕэрдэбитин көтүтэбит дииллэр. Илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыта олорооруҥ, онтон билигин салгыы Дьокуускай куорат киинигэр арҕааҥы дойдулар искусстволарын галереятын тэлгэһэтигэр дьиэ кэргэнинэн доҕоттордуун сынньанар биир кэрэ көстүүлээх сквер баар буолла. Бииһэн араас көрүҥ үүнээйинэн толору сквер куорат олохтоохторун сайын устата күүтэр кэлэр сюжекка көрөбүт. Дьокуускай куорат аан бастакы таас дьиэлэриттэн биирдэстэринэн тутуллубут Михаил Федорович Габышев аатынан Арҕааҥы дойдулар искусстволарын музейын тэлгэһэтэ чээлэй күөх үүнээйинэн толору. Куорат килбэйэр киинигэр олохтоохторго уонна ыалдьыттарга анаан искусство кэрэ эйгэтигэр уоскулаҥ биһигэр уйдарар сквер арылынна. Нэһилиэнньэ туруорсутунан биһиги көҥүл ыламмыт, биһиги галереябыт бу зарубежный искусство киэнэ бэйэтин кэрэ миэстэтин харабыллаан, видео туруоран, дьон киирэн манна бэрээдэк аһыа уонна биһиги куорат олохтоохторо кэлэннэр тыыныахтара диэн. Бастан туран бу манна кыратык ботаническай сад курдук. Манна биэһинтэн тахха саҥа мас олордулар тураллар. Сынньалаҥ скверин сүрүн баайынан үүнээйи буолар. Музей ХИФУ ботаническай саадын кытта Билии саада диэн бырайыак тэрийдэ. Бу бырайыак чэрчитинэн ыалдьыттар Саха сирин үүнээйилэрин тустарынан кыра бэлиэтээһиннэри көрөн, бэйэлэригэр саҥаны, сонуну арыйыахтара. Сквери фонтан, ыскамыйалар уонна аныгы айар талааннаах маастардар туойтан оҥоһуктара ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Скверга саха керамиха Сардана Суреновна Давасенко инсталляцията билигин турар. Инсталляция улахан артеры Якутия диэн ааттаах проект маҥнайгы чааһа буолар. Иккис чааһыгар Мария Гуляева туойа үөрэнээччилэрин үлэлэрэ баар буолуохтара. Онтон үһүс чааһыгар бу куорат күнүгэр анаан Мария Гуляева туойа керамист бэйэтин үлэлэрэ баар буолуохтара. Арҕааҥҥы дойдулар искусстволарын скверэ ыалдьыттарга анаан от ыйын хүрбэкки күнүттэн балаҕан ыйын бүтүөр диэри аанын тэлэччи арыйда. Галерея үлэһиттэрэ куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын сынньалаҥ скверигэр айылҕалыын уонна искусство кэрэ эйгэтин кытта дуоһуйа алтыһаргытын күүтэллэр. Сардана Худогизова, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Искусство кэрэ эйгэтин кытары өрүүтүн даҕаны алтыһа, кэрэни кэрэхсии сылдьыахха. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтун бүтэрбит устудьуоннар предмети хас даҕаны өттүттэн түһэрэр тэрили айан таһаардылар. Холобур, бу оборудованиенан түмэл экспонаттарын 3D форматыкка түһэрэн сыыппараҕа киллэриэхтэрэ сиһилии кэлэр сюжекка көрөбүт. Университет физико-техническэй институтун выпускниктара Спиридон Иванов уонна Варвара Акаемова предмети хас да ракурстан хаартыскаҕа түһэрэн таһаарар тэрил бырайыагар дьупулуомнай үлэлэрин көмүскээбиттэрэ. Аны билигин оборудованиены олоххо киллэрэн түмэл экспонаттарын 3D форматка түһэриигэ хото туттан эрэллэр. Сүрүн сыаллара-соруктара экспонаттары сыыппараҕа түһэрии, үйэтитии. Музейнай экспонаттары маннык холобура со временем алдьанан хаалаллар, ону кыайан хайдахтааны маннык тан бириэмэни кыайбаккын буо дии. Ол туһуттан биһиги оннук сканердаан бараммыт маннык электронно туохха сайтка маннык виртуальный библиотека оҥорон биһиэхпитин баар идея сыалбыт оннук этэ. Ол туһугар биһиги тан интернети хасыһан установкалары көрөн үөрэтэн биһиги 100 тыһыынчалаах установкалар оннуларыгар 10 тыһыынчаҕа хомуйан таһаардыбыт диэххэ. Фотоаппарат араастаан хамсыыр, түһэр-тахсар буолан эбийиэги хайа баҕарар муннуктан устар. Бу курдук киһи илиитэ кыттыгаһа суох хас да этаптаах үлэ оҥоһуллан тахсар. Тэрил промышленнай аналогтара уонунан сүүһүнэн тыһыынча сыаналаах буоллахтарына, бу конструкция электроннай блоктартан уонна дэбигис көстөр материаллартан оҥоһуллар. Түһэрбит үлэлэрин түмүктэрин 3dyakutia.ru сайтка тиһэн иһэллэр эбит. Вначале мы делали все вручную фотографировали, и это занимало очень много времени. И помогло установка Спиридона. Нам очень важны такие детали, и для этого фотограмметрия очень помогает сделать текстуру очень реалистичной. Экспонаттары сканируйдуур тэрил копияны сыыппараҕа хаалларар ситимниир үлэни биллэ чэпчэтэр. Аны эбийиэк туһунан толору информацияны кэпсиир. Бырайыакка «Точка роста» анал үөрэтэр киин оҕолорун сыһыарар баҕалаахтар. Евгения Егорова, Светлана Амосова, Виктор Дьячковскай. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, от ыйбыт ортоһуота охсон ылар күөх өлгөммүт олохпут биир хатыламмат күнэ диэн уонна отчуттар хаартыскаларын биһиэхэ ватсабынан ыыттылар. Ону көрдөрөбүт. Бу курдук сарсыардаттан үлэ, хамнас үөһүгэр сылдьааччыларга оттуу сылдьар дьоҥҥо-сэргэҕэ олох бүгүн күҥҥэ эһиэхэ кытаанах, таһаарылаах үлэни хамнаһы баҕарабыт. Онуттан куруутун даҕаны бу курдук үлэ үөһүгэр сылдьыҥ диэн. Онтон билигин биһиги Ньурба улууһугар тиийэбит. Билигин оҕолор сынньалаҥ кэмигэр ким лааҕырга, ким дьиэтигэр сылдьар, онуоха бу тимир ууһугар анаан-минээн үөрэтэр, сылдьар лааҕыры билигин кэлэр сюжекка көрөбүт. Быйыл иккис өлүлээтэ. Бастакыта көннөрү Сата диэн лааҕыр туохха сылдьыбыттара. уһаммыт сирдэри көрөн, айылҕа аҕа сибээстээх лааҕыр этэ. Уонна туох уустар ханна уһана сылдьыбыттарын ону көрөн, онно экспедицияга да сылдьыбыттара иккис бастакы сезон, оттон иккис сезон буоллаҕына олох уһанан диэн манна хоно сатаннар 11 оҕо араас нэһилиэктэртэн уонна куораттан кэлэннэр үлэлээтилэр. Тимиргэ сыһыаттыы сатаатым. Онон була кинилэр быһаҕа оҕустулар бары. 11 оҕо бары быһаҕа оҕустулар, онтон өйдөрүн уктаан, кыыннаан, тэбилигин иһин бүтэрэн эрэллэр. Уонна бұл эрдэ бүтэрбит оҕолор эмиэ тимиринэн быһана быһыытынан хибэкки, роза хибэккини оҥорон холонон көрдүлэр. Оҕолорбуттан астына бары үчүгэй оҕолор түбэһэннэр уһанан тиһин туох эрэ туохтаабыт буолуохтаах диэн ити уһаналларыгар ини өйдөрүгэр туура киирбитэ дуу диэбит курдук хаамай туһаналлара диэн быһаана хайдах туттарга быһа хайдах атыылыырга билигин ол имниир губокка сылдьалларыгар быһаана хайдах тутталлара үөрэтэ сатыыбын уонна хайдах атыылаан сөпкө тутталларын быһаҕынан билигин уже биллилэр хайдах оҥоһоллорун, хайдах хатаралларын, хайдах төнүннэрэллэрин, онтон кэлин өссө эһиил сырыттахтарына дьарый баҕар бэйэлэрин оҥорор буолан киирэн барыахтара. Бу сороҕо ола кыралар, билигин буоллаҕына аныгыскы сезоҥҥа сырыттахтарына уже иһин оҥорон барыахтара баҕар. Бу лааҕыр уонна ылынай үлэлиэхтээх. Дьиҥинэ үлэлээхэ диэппит, онтон бу пандемия мэһэйдээн икки сыл тохтоо сырыттыбыт. Онтон ити быйылгаттан Үлэлээтибит эһиилгэттэн өссө иккилии да үстүү дуу араас сезону үлэлиирбит буолуо дии. Короче, плюс Окупаем. Минньигэстик аһаан оҕолор. Ити курдук сайыннарын бэрт уратытык, таһаарылаахтык атаара сылдьар оҕолору биһиги көрдүбүт, онтон хаартыскаларбытын, WhatsApp илдьиттэрбитин эмиэ көрдөрөбүт. Мэҥэ Хаҥалас Нуораҕанатыгар аймахтарбыт оттуу сылдьаллар, күүстээх үлэни, элбэх оту Тааттаттан эдьиийгит Шура бу курдук эҕэрдэтин ыытар. WhatsApp илдьиттэргитин ыытаарыҥ, билигин рекламаҕа тохтобул. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, онтон күн хассын от ыйын сүрбэ алтыс күнүгэр Саха национальнай көрдөрө иһитиннэрэр компания бу халаан уутуттан эмсэҕэлээбиттэргэ телемарафон ыытыаҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит хассын эһиги киэһэ 5 чаастан аҕыс аҥаар чааска диэри Дьааҥы улууһугар халаан уутугар эмсэҕэлээбит дьоҥҥо көмө хомуйуутугар телемарафоҥҥа кыттыаххытын уонна оттон күөх экранынан 5 чаастан аҕыс аҥаарга диэри көрүөххүтүн сөп диэн санатабыт. Итиэннэ сайыҥҥы сынньалаҥ күннэргэ оҕолорбутугар биһиги сахалыы тыллаах күннүк, түннүк саха кит сахалыы мультиктарбытын, биэриилэрбитин көрдөрөрбүтүн эмиэ умнумуохха. Быыс арыт булан холобура оҕолор сөтүөлээн иин кэллэхтэринэ сынньалаҥнарын кэмнэригэр бу мультигы эһиги көрдөрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Хаартыскаларбытын эмиэ көрдөрүөххэ, отчуттарбыт хаартыскаларын ыыталлар. Ол курдук Сунтаар Бордоҥуттан бу курдук үлэ үөһүгэр сылдьар отчуттар хаартыскалара биһиэхэ быыстала суох кэлэ тураллар. Өссө биир хаартыскаларын эмиэ Дьэ бу курдук бүгүҥҥү үлэҕит үөһэ үлэ үөһүгэр сылдьааччыларга эһиэхэ таһаарыылаах үлэни, хамнаһы баҕарабыт уонна оттон бэйэтэ бырааһынньык тэҥэ буолар буоллаа дии. Дьиэ кэргэнинэн түмсэн үлэ-хамнас кэтэһиилээх күүтүүлээх үлэбит хамнаспыт сайыҥҥы кэммит туһалаахтык аастын, буоллун. Билигин хасыардааҥы сонуннар. Республика сонуннарын түмэн таһаарар Саха сир информационнай биэрии үлэтин салгыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын дорооболорум. 110 миэстэлээх стационардаах, 210 миэстэлээх поликлиникалаах республикатааҕы онкологическай диспансер тутуута 72 бырыһыанна ситтэ. Эбийиэккэ ис-тас үлэлэр бара тураллар, сотору кэминэн медицинскэй оборудованиелары тиэйии саҕаланыа. Бу туһунан СИА суруйар. Ол курдук эбийиэк ис үлэтигэр үһүс уонна төрдүс блоктарга бэлэмнэнии үлэ бара тураллар, ону тэҥэ уот интернет ситимин тардыы ыытыллар. Дьиэ тас өттүгэр номнуо бүтэн эрэллэр, график болдьоҕуттан хаалыы суох. Мэҥэ Хаҥаласка Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр икки сыллааҕыта тутуллан үлэҕэ киирбит модульнай канализационнай ыраастыыр эбийиэк сууккаҕа 200 куб ууну ыраастаан таһаарар кыахтаах. Бу эбийиэги Коммунтеплосервис тэрилтэ туттарбыта, кирдээх ууну ыраастыыр модульнай эбийиэги Сомекс тэрилтэ тутар. Бу күннэргэ регионнааҕы бэрэстэбиитэллэрэ Аллараа Бэстээххэ кэлэн тэрилтэ бородууксуйатын билиһиннэрдилэр, көрсүһүүгэ Алдан оройуона уонна тимир суоллар акционернай компания кыттыыны ыллылар. Санатабын Сомекс тэрилтэ республикаҕа уопсай үс эбийиэги тэҥэ икки промышленнай уонна биир ардах уутун ыраастыыр модульнай эбийиэктэр тутан үлэҕэ киллэрбитэ. Бэйэ хаһааҥҥа диэриттэн этэргэ дылы бу маннык кирдээх ууну мээнэ айылҕабытыгар тоҕо кута олоруохпутуй ыраастаан бараммыт оттон даже архаа дойдуларга тутталлар да бэйэ тоҕо туттуохтаахпытый бу бэйэбит кирдээх уубутун ыраастаан бараммыт бу проект оҥотторо сылдьабыт нефтебаза уонна строителей микрорайоҥҥа коллекторная канализацияны киллэрээрибит. Онтуйбут билигин государственная экспертизаны бара турар. Ол кэнниттэн дьэ хачы көрдөһүтүгэр республика дьэ программаларга федеральный да программа, региональный да программа кисэн көрөтүбүт. Саха АССР сүүс сылынан Россия почтата өйдөбүнньүк кэмбиэрдэргэ бэчээт уурутун дьоро түгэнин тэрийдэ. Мустубут ыалдьыттар күнэ-дьылла ыйылла сылдьар. Почта анал штемпелинэн хас биирдии мааркаҕа үбүлүөйдээх бэлиэни түһэрдилэр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ коллекционердар, филателистар, куорат олохтоохторо ыалдьыттаатылар. Маннык таһаарыы история биир умнуллубат кэрэһитэ буолан чопчу ахсаанынан республикаҕа тарҕаныаҕа. Көннөрү марка курдук били туттуллубат именно сувенир курдук буолар. Ол иһин бүгүн бу уларыйбат даталаах, олох хүрбэккис чыһыланнан турбут бу специальный штемпелинэн маннык бу марка печать туруоруллар официально. Конверт сүүс ахсааннаах таҕыста, марка бу пола үсүүс. Онна бу центральнай отделениеҕа бүгүн атыыга тахсахтаах. Саха норуотугар ат сүрдүүтэ өрүү бастакы миэстэҕэ турар. Оччоттон баччаҕа диэри окко киириэхиннэ дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустан, ыһыы-хаһыы доҕуһуолунан түөрэн туйахтаахтары илин-кэлин түсүһүннэрэн, өрүү да ат сүүрдүүтэ үрдүк тэрээһиннээхтик, өрө көтөҕүллүүлээхтик мэлдьи ыытыллар. Ол курдук, саха киинэтэ тэтимнээхтик сайдан, бу күннэргэ ат спордун сэҥээрээччилэригэр анаан Speed Star диэн уус-уран киинэ устан түмүктүүр биэтэккэ кэллилэр. Хартыынаҕа хас да сыл чемпион аатын сүкпүт Спидстар сүүрүгэ толоҕо көстөр, күннээҕи дьарыга, чаҕылхай кыайыылара, сүүрдээччитин кытта доҕордоһуу сыһыана барыта ойууланар. Уус-уран хартыынаны Чолбон Productions продюсерскай киин иилээн-саҕалаан устар, киинэ режиссерунан Алексей Амбросьев үлэлиир. Устар бөлөххө уопсайа 46 киһи түбүгүрэ сылдьар. Спидстар диэн ат туһунан, сүүрэр ат туһунан. 2010, 11, 12 сыллаахха кини чемпионну сылдьыбыта, приз президента. Онно буллаҕына олоҕуран, онно буллаҕына кини жокей туһунан ким Егор Оконешников, тренер Сергей Петрович Ядреев туһунан ол ол кинилэр туһунан бу олоҕуран сценарий суруйан бу киинэ устадьабыт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник салгыы күн устата тахсар информационнай биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсөххө диэри. Үтүө сарданан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги Сахабыт сиригэр туризм күннэтэ сайдан иһэрэ олус үчүгэй, оннуттан өссө даҕаны сайдар саҕахтаах. Онуоха билигин биһиги тыа сиригэр туризм туһунан кэпсэтэбит. Студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт Тур село проект салайааччыта Александра Черепанова үтүө сарданан. Драба. Аха, уонна бу проект координатора Юлия Наговицына. Аха, мин диэки көрүөххэ. Хэп, дьэр оннуттан тыа сиригэр туризм билигин сайдар сайыннар сайдан иһэр де онуохаттан бу эһиги проеккыт де бу анаан минээн тур село диэн ол аата тугуй туох сыаллаах соруктаах бырайыгый Аха. Драабаларон үстүгүл биһиги республиканскай күрэх Таланты Якутии финалистара буолабыт. Аха, онно буолан Таланты Якутии кылгастык эттэххинэ министр онньуу саҥардыллыбыт күрэҕэ буолар. Онно эдэр ыччат, молодежь уонна специалистер, араас специалистер кыттыыны ылаллар. Биһи хамаандабытыгар уоммут, хамаандабыт аата Турсело, араас эйгэттэн үлэлии сылдьар, эйгэ үлэлии сылдьар эдэр ыччаттар кэлэн түмсэн. биир идеялаах диэххэ дии кэлэн манна түмсэн команда тэрийбиппит. Тур село диэн ааппытын тоҕо маннык аат ылынныгыт диэтэххитинэ биһиги тур диэн сахалыы нууччалыыта «Вставай, село» диэн буолар. Проекпыт аата тыа сиригэр туризм сайдарыгар көмөлөһүү буолар үһү. Биһи көмөлөһөн биэрээри гынабыт бу саҥа сайдан эрэр сүүрээни. Ото сылгыт хорукут аһаа көмө диэн дии, онно хайдах быһылаахтык көмөлөһүөххүтүй дии? Аха Юлия тылы биэр. Проекпыт сүрүн сыала диэн тыа сиригэр туризман дьарыктанар дьон ахсаанын элбэтии. Тоҕо бу маннык хайысханы талыы диир буолахатта бастатан туран туризм тыа сирин хайдарыгар улахан оруолу оонньуур. Иккиһинэн, тыа сиригэр эбии үлэ миэстэтин таһаарар. Үсүһүнэн, тыа сиригэр тыа сирин олоҕун хаачыстыбатын тупсаннарар. Оттон кэлии барыы баар буоллаҕына, атыы-эргиэн баар буоллаҕына, инфраструктурабыт сайдар, дьон үлэлэнэр-хамнастанар, дьарыктаах буолар. Оннуга билигин оттон хайын ордук чулаан дьон сэргэдии били Аммаҕа буоллун, Мэҥэ Хаҥаласка, Буунамҥа, Томпоҕо, Хаандыгаҕа дьэ барытынан сылдьаллар дии. Онутон эһиги бу Тур село бырайыаккыт инникитин кинилэргэ тугунан көмөлөһүөҕэ? Биһи буоллаҕына чолаан диэн бу социологическай опрос оҥорбуппут сөп. Именно туох проблемалары көрсүөхтэрин синий диэн. Ону ол социологическай опроспут түмүгүнэн маннык тэҥэ кэлбиппит. Туризмынан дьарыктанар дьоҥҥо маннык киэҥник сиһилии туох маннык поддержка баара киһини тарҕамматаҕа билиннэ. Иккиһинэн ыллаххына, грант ити субсидия туһунан холобура дьон билбэт эбит. Онтон тыа сирин туризмыгар анал специалистер суохтара билиннэ. Бу үөрэхтээх маннык били подготовленный специалистер суохтар эбит. Ол иһин балааны биһи ону көрөн үөрэтэн истэн баран бэрээдэк оҥорор дьэҥҥэ сыалга тиийдибит. Ол бэрээдэкпит баллаҕана кылгастык эттэххинэ тыа сирин туризмын туһунан сиһилии баар буолуоҕа. Туохтан турарый, туох диэн буоларый диэн. Ону государственная регистрация, холобура, дьон хайдах государственная регистрация ааһын синий. Аквет көрүҥнэрэ, то есть бу мин дьарыгым хайдах буоларый диэн сиһилии бэйэн талан алаҕын. Налог арааһа, налог өҥөтө бааҥҥа хайдах счет аһарга, Онно буолана сиһилии били сиргин хайдах регистрациялыырга. Холобура сир эмиэ проблемата наһаа улахан эбит. Холобура дьон билбэт эбит хайда регистрацияны ааһарбытыгар. Уонна дьон сынньанар сирин аһын-үөлүн туһааннаах ирдэбилин эмиэ суруйдубут. Сынньанар дьону көрсүү сиэрин-туомун маркетинг уонна балана туох государственнай поддержкалар баалларын өйөбүл аһаа баарын маннык Оччотугар аһаа бу хаҥа хаҕалаан эрэр киһиэхэ ди урбаанньыкка эһиги бу көмө тирэх ыйан кэрдэн биэрэр көмөлөһөөччү курдук буолар буоллаххыт Оннук курдук аһаа. Аха. Ото бу манна эһиги төһө элбэххитий бу бырайыакка үлэлииргэ ди Юлия уонна хайдах бу торумнаангыт толкуйдаатыгытый? Барыйакка уонну киһи командабыт командатар уон киһи бар бары араас эйгэттэн сылдьабыт ким учутал ким архитектор ким госслужба диэбит курдук оттон бары үчүгэй баайтык ээлээхтик барыйакпытын ситиһэрбитигэр оттон кыайарбытыгар Оттон билигин бу ити эттигит тип пууннарынан, онтон дьиҥ олоххо холобура күннээҕи биһиги олохпутугар ди ылан көрдөххө кырдьык бу баар диэн эһии бэлиэтии көрөҕүт дии. Онтон өскөтүн бу маннык проект олоххо киирэр түгэнигэр оттон эмиэ туспа үбүлэнии, туспа бэйэҕит компания курдук болар буоллаххыт дии. Ото биһи компания диэн буолбатахпыт, биһи команда буоллахпыт. Бэйэбит бу неравнодушные к развитию туризма диэн буолар нууччалыы эттэххэ. Биһиги бу бэйэбит мустаммыт биир өйдөөх санаалаах аха именно ол наада биттен бу дьоҥҥо сэргэ именно били тыа сирин аха тыа сирин туризмынан дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо диэн. Холобура, урбаанньыт эрэ буолбатах, самозанятай да буолуон сөп, хаһаайыстыбалаах да буолуон сөп, личное подсобное хозяйство, крестьянское фермерское хозяйство буолуон сөп. Сөп, онон наһаа үчүгэй бу инникилээх тур село бырайыаккыт олоххо киирэргэр баҕарабыт. Үчүгэй баайы толкуйдаах, үлэлээх-хамнастаах дьоҥҥо-сэргэҕэ оттон көмө өйөбүл буолар санаалаах сылдьар буоллаххыт дии. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Онон Сахабыт сиригэр кырдьыктаан туризм сайыннын диэн этэрбит. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит Үөһээ Бүлүү улууһугар тиийэбит. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгин олохтооҕо Светлана Копыленко этэринэн, тэлгэһэ иһигэр үүнэр оттор атын даҕаны үүнээйилэр киһи доруобуйата айгыраабатын көннөстөрүгэр туһалаах диэн сайынын хомуйан туһанар эбит. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Имитэн баран иҥин туттар үчүөһэ бурдук. Уутун таһааран баран дьоҕун бэгэччэгэ дьэки бэгэччэ бу халаппааны тема суулааһаҕын күн быһачча сылдьар. Тэлгэһэҕэр үүнэр от барыта эйиэхэ наадалаах диэн этии баар. Ыраата көрдүү барбакка Светлана билигин ханнык эмтээх оттор үүнэллэрин, туохха туттарын тэлгэһэтин кэрийэ сылдьан кэпсээтэ. Оттон киһи барыта оннук булар аха били улаханнык дьыала гыммакка холорбу турар дьи бу. Бу кыа от, үөрэ от дииллэр биир курдук бу төрдү бу кэннин хэбдээн кэннэ маҥан буола бу. Маны ылала суораппар да бу кыахпын сөп этэ, салаакка да бу кыаҥ айахха сөп этэ бу. Манта хатараммын туттабын, конечно, биллэн турар. Хатаран туттабын, онно ол ыраастааһыҥҥа туттабын. Тумуу кэмигэр аска куйахха сөп. Сөп уонна туох холобура бу манна турар оттортон көрдөрүм эрэ бу хаан барыытын тохтотор от. Урут мин улахан оҕом илиитин быһыннаана мунну хаана кэллээн олох тохтообокко эрэй булааччы куруус көрөйдөнөр этибит. Онтон боту билэбин. Бу хаан бартыар дьахтардааны оҕолунан хаана барыытыгар маны анаан минээн истэн ырсыабынан ыллыҥ да тутан барбатыҥ була ырсыабынан туохтууллар оҥостон отвар да кынаан настой да кынаан ону иһэллэр. Потом эрэбиинэ оттон биллэн турар ыал барыта кырыһыбайын сөбүлээн олордор. Дьиэннэр хайаан да баар булуохтаах бу үчүгэй мас диэн ааттанар. Отоно эмиэ наһаа үчүгэй кыһын сир тоҥмутун кэннэ хомуйан ылаҕын компоттаан оҕолорго иһэрдэҕин общеукрепляющий, тонизирующий бу наһаа үчүгэй чай буолар, утах буолар итигирдик. Бу ото эмиэ бу биһи улаханнык гыммаппыт дьэ бу от баар хаамай. Бу онкологияны утарыҥын бары эм гыналлар бу оту. Силиһин, сибэккитин, хэбирдэҕин. Наһаа элбэх ыарыыны утары бу маны эм оҥостоллор бу. Үүнэр ахан биһиги кытоҕоры. Аны буолар мин билини эһиэхэ өссө көрдөрүөхпүн баҕарабын. Тиэргэҥҥэ үүнэр лапчатка курдук дьэ улахан баҕайы хэбирдэхтээх туох баар. Сибэкки үүнэр. Хөп. Бу туран манна бу тураллар, бу быыһыгар бу бу тураллар. Бу хэбэккитэ түстэ, бу хэбирдэхтэрэ бу уга. Ити боруоста ыал аайы терган үүнэр болороллор бу. Бу маннык араҕас сибэккилээх бу. Ириҥэлээх бааһы, диэтиэс бааһын ити урут ити ыарын халбах этэ. Кулгаахтары түһэ ыааччы оҕолор, ыал оҕолоро. Бу ол онно бу дьэ эмэ бу маны ылаҥҥын кырбастаан бараҥҥын курускаҕа да улахан курускаҕын завариканан бараҥҥын баатан онно илитэн дьэ уонна ол баастарын дэлби маны илитэн ириҥэтэ сымнаан хаҕыланан кэлэр ону оҥоччу ириҥэтин сиэн кэбиһэр ыраастаан кэбиһэр уонна оннук оттон эмтээн киирэн бардаан ол дии ириҥэлээх баас түргэнник өтүөрэр оннукка ити тиэргэн аайы эмиэ үүнэр бу көрөргө курдук бу кыа отум буолунай кыа от барахсан үүнүмтүө хайдах тохсубут кэннэ бу ордук синньигэс эрдэҕинэ бу молодой эрдэҕинэ ылар үчүгэй дьыл хайа баҕара кэмигэр дьиҥинэн ылыллар. Бэс туорааҕынан дьарыгырбыта хаһыс да сыла. Сүрүн эмтээҕинэн күөх эриэхэтэ буолар. Тымныйыыга, хаан убатыытыгар ордук туһалаах. Киилэ аҥаара күөх туорааҕы астыырга 200 граммынан саахара элбэх буолуохтаах. Бу аллара сироба сөҥөн бу эриэхэлэр маннык сылдьалларын хаачыйды көстөр. Үчүгэй диэн красота именно киһи харах үөрэрэ. Ол эмиэ доруобуйаҕар, настроениеҕар, настроениелаах улахана ырыгын домнаан ол курдук бу. Бэс куоппаһа күүстээх эминэн биллэр, оҥорорго эмиэ бадьыыстаах. Тиис ыраастырга туттарар тоһооччугунан кыракый үөннэрин ыраастыыгын. Пыльсаата быһыдьар. Сына наһаа күүстээх диэн ааттылар быһа. Суйдаана немелаабыт. Онно гин кэмнэргэ бу манныктан иһэ сылдьар буоллаххына ари сэргэ сылдьаҕын, тонуһуҥ үрдүүр. Аны маны ыгыччы хаппахтаныллыбат. Түүнүгүрүөн иҥэн сөп ыгыччы хаппахтаабаккын маны сиидэһинэ марлена хаппахтаан маны баайан сылдьахха сөп. Оттон туорааҕа була дьэ бу хойукканы хомуйаҕын. Сөп бу күөҕэр хаама эмтээҕэ бу күөҕэр сөп. Эмиэ түүнүгүрдүбэккин. Кумаахыга уулаан халдынньыкка ура дьоко морозилка хаһаналар эбикканамман ол оччото хохпаар мөһөблээбэппин морозилка тоҥоруллубуту. Уонна биһи тымныйбыт элбэх хахалар бронхит ити культура үлэһиттэр бүтүннүү бронхиттаахтар астма буолан эрэллэр хроническай бронхиттаахтар урукку тоҥ кулууптар тыбыс тымны кулууп үлэһиттэрти аанньа булуохтара да дьэ онно бу миэхэ оннукка бу хара баһаан ыһыттара үчүгэй бөҕөттө бу бу көрүҥ эрэ бу боруоста бу хомуйуллубут отторум ити үүнэн турар отторум иҥинин бу бүтүннүү быһыдьаллар хара баһаан онно Светлана тэринэн бэс инньэтин кыһын хомуйар ордук дабаххайа аҕыйах кэмигэр тутатына оргутан иһэ сылдьыахха сөп. Билигин араас дьаҥ элбээбитинэн айылҕа бэрсэр эмтэрин сөпкө туска туһанар туһалаах буолуо. Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Дьэти курдук Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгин олохтооҕо Светлана Копыленко ураты дьарыгын туһунан биһиги көрдүбүт. Көрөөччүлэрбит өссө биир хаартысканы ыыталлар, ону үөрэ-көтө көрдөрөбүт. Ол курдук отчуттар хаартыскаларын биһиги көрдөрөбүт. Оттон хантан ханнык улуустан ыыппыттарын хомойуох иһин суруйбатахтар, ол эрэн оттон бу күннэтэ Сарсыарда олох эрдэ тураннар бу курдук оттуу сылдьаллар. Сөп. Дьэ курдук хаартыскаларбытын, WhatsApp-ыт хаартыскаларын манан биһиги түмүктүүбүт. Уонна тон үөрэххэ туттарсыы билигин олох абитуриеннарга, үөрэххэ туттарсааччыларга олох сытыытык турар. Билигин уопсай хирургия кафедратын дассыана, медицинскэй наука хандьыдаата, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна Семен Николаевич Гаврильевы кытары кэпсэтэбит. Семен Николаевич үтүө сырданнан. Ото бу чуолаан медицина эйгэтигэр туттарсааччы оҕолор элбэх буоллахтара дии билигин бу тутар хамыыйа бүгүн үлэтин түмүктээтэ диэтигит. Ханнык идэлэргэ туохсун хайдах аастаны быйылгы Бүгүн сүүрбэ бэһис ким бүтэһик күммүт оҕолортон документ ыларбыт 5 час 5 чааска онтукайбыт бүтэн сабыллыахтаах сабыллыахтаах. Ол кэнниттэн дьэ бу оҕолорго кинилэр чуулаан кинилэр били дьонноругар дьэ хаамай эппиэтинэстээх бириэмэ саҕаланар. Онтукаттан биирэ буолла туох диэн заявление о согласии на зачисление диэн. Былырыын заявление о согласии на зачисление холобура пандемия буолан электроннай көҥүллэнэр этэ. Билигин буллаҕына барыта очнай буолла. Очнай кэлиэхтэрин наада. Онон бу правилах приема оннук диэн сурулла сылдьар, туох диэн, что оригинал аттестата и согласие о зачислении в этом случае били олоҕону үөрэххэ ылабыт диэн. Ону этиэхпин баҕарабын, оттон туох диэн билигин конкурспут очнай буолан элбэх, дьон кэлиитэ элбэх. Направлениеларбыт бу бүгүн бүтэр направление это бакалавриат специалитет диэн, онно лечебное дело, стоматология, фармация уонна сестринское дело бакалавриат, медико-профилактическое онно киирсэллэр. Ону ону хайдах Олор бүгүн бүтүөхтээхтэр уонна оттон уже согласие на до 28 числа по 28 число туох согласие на зачисление диэн сөбүллэрин биэриэхтээхтэр. Ото сыллата хаамай маннык элбэх били хайаапка киирэр үөрэхтэр эмиэ бааллар бааллар дии. Ол направлениеттан там бастакыннан биһиэхэ стоматология, онтон лечебное дело, уон оннук бара тураллар. Сөп бастакыннан 18-19 киһи биир миэстэҕэ диэн. Туох том мин ол иһин эппиэтинэс отон билигин билиҥҥи быраабылланан саҥа быраабылланан оҕолорго билигин көҥүллэнэр атын-атын куораттарга согласие биэрэргэ ол кидьик бар. Ол иһин буоллаҕына дьон обычно буоллаҕына аты сиргэҥин биэрээр токуйданар буоллахтарына биһиэхэ копия биэрэллэр. Копия документов биэрэллэр. Вот, а по правилам они должны приносить оригинал диэн. Ону ону Тэҥинэн хастаҕаны үөрэххэ биэрэллэр диэ. Хаста үөрэххэ биэрэллэр. Онон буллаҕына будук диэн этим. Биһаннаабар то биһиэхэ манна бэйэбит оҕолорбут хаалаллара биһиэхэ документарын биэрэллэрэ оттон эми күүтүл оттон элбэх күүтүллэр уонна оттон дьонноругар да диэхпин баҕарам билигин олохпут боростуой буолбатах ити спецоперация да буола турар пандемиябыт даҕаны эмиэ коронавируспут даҕаны эмиэ тиллиэх курдук буолар уонна да атын эмиэ түгэннэр баар буоллахтар дьэ олох сыана эҥин чэ хаччы хамсааһын эҥин. Онон тон дьиэлэригэр уонна дьиэҕэ дьиэ туох диэн бар. Түнүүччүлэр туох өс хоһоонноро бар дии. Дома и стены помогает диэн. Онон этэргэ дылы тон мин бэйэм холуора атын сиргэ үөрэммит буолан бэйэм ону чуокка билэбин. Тоҕо диэн манна кэлбитим кэннэ хат үчүгэй диэн Советский Союз ыһыллыбытын кэннэ алтыс курска төннөн кэлбитим үчүгэй. Син биир сыл үөрэнэн оҕолору кыратык билистэҕим диэбит да. Онтон однокурсник били одноклассник диэн проблема иһин биир эмиэ баар. Оттон проблема буолуон тукун наһаа үчүгэй. Били оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта үчүгэйдик билсэллэр. Аны биһи кинилэри көрөр буоллахпыт дии. Биһи эмиэ преподавателлэр быыстарынан. Онон ким эрэ үчүгэй, ким куһаҕан, кими поддержкалаан били ординатураҕа, дальше аспирантураҕа эҥин үөрэххэ эҥин ыытарга Оттон манна үөрэнэ сылдьар оҕолору биһи көрөр буоллахпыт дии. Онтон атын дойдуттан били үөрэнэн баран кэлбит оҕон билбэт буоллаан дии. Кини кими, кини хайдаҕый, кини тугуй диэн ол иһин иннэ эмиэ ыарахаттардаах. Уонна оттон билигин оҕолор, конечно, ону токуйдаабаттар. Ол иһин буола ити Болҕомтоҕутун ууруҥ диэн дии. Билигин ти бюджетный миэстэҕэ хайаапкалар түмүктэннилэр диэтибит дии. Онтон салгыы өссө бүгүҥҥэнэн бүтэр диэтибит. Өссө оту төлөбүрдээх тилими баар буолла. Онтон дальше булланы дальше туохха коммерческий диэн бу кыайан бюджетка кыайан киирбэтэх оҕолор имеют право подавать на бюджет. Бюджет онно эти хайысхабыт орто үөрэх бар. Уонна онно бюджеттаах уонна коммерческайдаах ону с августка дылы докуменнарын ылабыт. Он биристен вступительные испытания диэн саҥаларна. Уонна то бакалавриат специалитетка булана те коммерческай диэн бар. Ол таһынан өссө биһиэхэ магистратура диэн бар, биир хайысхал. Ол хайысха кидик дьон өссө үчүгэйдик сүгүн билбэт. Ол хайысханы тоҕо диэн Онно биһи любой үрдүк үөрэхтээх оҕону оҕону ылыахпытын сөп, киһини тон үлэлии да сылдьар дьону ылыахпытын сөп. Ити доруобуйа өттүгэр үлэлии сылдьар иҥин дьоннор профилактическая медицина диэн направление. Холобура, ити блогердар иин бааллар дьэ аһылык рекламалыыллар, косметика иҥин рекламалыыллар. Ону этэргэ ол магистратура кинилэр үөрэннэхтэринэ, они уже были на уровне уже более на высоком, ну, на высоком уровне, более научном уровне уже токуйдаан көрөн, бу маны рекламалыахха сөп эбит, бу маны уох эбит диэн, маннык проект оҥоруохха сөп диэн, маннык тук хайысханан үлэлиэххэ сөп эбит диэн дьон харыстабылыгар ити ол оннук магистратураҕа мен бюджетный 15 миэстэлээхпит биир платный. Бюджетный кытта бар диэн. Бюджетный кытта быйыл биэрдилэр 15 миэстэ. Оннотон ким үрдүк үөрэхтээх ким үлэлии сылдьар, этэргэ доруобуйа харыстабылыгар өттүгэр үлэлии сылдьар дьоннор холорону киһи барытын барыларын кэтэһэбит. Онто ти үөрэхтэрин бүтэрэн баран үлэнэн хааччылыы темата хайдаҕай? Ити темата ити темата кылгастык бурдук диэн. Биһиэхэ Минздрав диэн бар, кини закаһа бар, 110 целевой договор диэн, договор диэн бар. Ону буллаана тухтаспыт оҕолор оҕолор олор уже үлэҕэ обеспеченный буолаллар. Хачылалар үлэннэн Да, целевой договор диэн ол аты именно бу оройуоҥҥа бу маннык условия, отун условияларын бэйэлэрэ хурсаллар, ол главный быраас туга кини көрүмтүтэ. Ол оннук бэйэлэрэ сурунан бараннар, ол ол оннук договорынан кинилэр үлэҕэ уже этэргэ дылы хааччыллыбыт буолаллар. Ол оройуоҥҥа холор кинилэр оннор ким эрэ атын киһи кэлбит буоллаҕына, оччону ол хааччыллыытын уже Минздрав бэйэтигэр ылар, Минздрав обязана Бэлэм миэстэлээх бэлэм миэстэлээх, бэлэм туохтаах, ол онно быйыл 110 миэстэлээхпит. Сөп, аха, Семен Николаевич кэлэн биһиэхэ студиябытыгар олох сиһилии маннык лоппааччы баһааран биэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Онуттан бу курдук үчүгэй специалистар, бастыҥ специалистар эһиттэн үөрэнэн тахсалларыгар баҕарабыт сөп. Күндү көрөөччүлэрбит манан хаҥа күн биэриибитин бүгүҥҥү бэнидиэнньиктээҕи таһаарыытын түмүктүүбүт. Бука барыгытыгар саҥа үүммүт нэдиэлэ, саҥа саҕахтары аҕаллын уонна үлэ үөһүгэр сылдьааччыларга таһаарыылаах үлэни, хамнаһы баҕарабыт. Бүгүн биһи көрөөччүлэрбит оттуу сылдьар хаартыскаларын ыыттылар. Онтон күн хассын аны сир астааччылар дьэ сир аһа төһө өлгөмнүк эһиги дойдугутугар үүннэ. Ол хаартыскаларгытын, ол үтүө сонуннаргытын биһиги кытары тэҥҥэ үллэстээриҥ өссө төгүл махтанабыт. Бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт. Күлэ-үөрэ сылдьыҥ уонна Саха национальнай көрдөрүү-иһитиннэрэр хампаанньатын сарсыардаттан күн устата көрүҥ, доҕор атас оҥостуҥ диэн ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри.